Паян Раҫҫейре 12 миллион ытла сусӑр ҫын пурӑнать, вӗсенчен 4 миллионӗ ачасем. Патшалӑх хевтесӗрсене уйӑхсерен пенси тӳлесе тӑрать, пурӑнмалли условисене лайӑхлатма тӗрлӗ мелсем туса парать. Анчах та кӑмӑла пӑсакан тӗслӗхсемсӗр мар, кун пирки наци вулавӑшӗнче иртнӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫу пуҫаруллӑ иртрӗ. Унта сӳтсе явнӑ тӗп ыйту – инвалидсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси, ҫавӑн пекех вӗсен ыйтӑвӗсем тӗлӗшӗпе тимлӗрех пулмашкӑн аса илтересси пулчӗ. Пирӗн республикӑра паянхи кун тӗлне 83 пине яхӑн сусӑр шутланать. Ҫитӗннисен пенсийӗн тата уйӑхри укҫа тӳлевӗн виҫисем инвалидлӑх ушкӑнӗпе ҫыхӑннӑ. Уйӑхсерен паракан укҫа илес енӗпе ҫӗнӗлӗхсемсӗр мар. Пенси фончӗ хӑйӗн системинче Единый государственный реестр инвалид ҫак информаци системине тытса тӑрать. Ҫак информаци системине пӗрремӗшӗн те медико-социаллӑ экспертиза кӑтартӑвӗсем кӗреҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн пенси фончӗ ҫын ҫак регистра лексессӗн пенси фончӗ справкӑсене кӗтсе тӑмасӑрах пенси шутласа пама пултарать тата ҫак уйӑхсерен тӳлекен укҫана тӳлеме тытӑнма пултарать. Ҫак регистрпа тӗрлӗрен организацисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн ҫине пӑхса социаллӑ страховани фончӗ те тата ытти те. Паллах, тӗп тӗллев – сусӑрсен пурнӑҫне лайӑхлатасси. Татса паман ыйтусен йышӗнче кӳмеллӗ сусӑрсене нумай хваттерлӗ ҫурта тухса кӗмешкӗн пур ҫӗрте те меллӗ пулманни. Чӑваш Енре халӗ сывлӑх енчен хавшакрах 8 пине яхӑн ҫын тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хурать. Ӗҫлеме пултаракан инвалидсен 28 проценчӗ вӑл. Саккунпа килӗшӳллӗн предприятисенче вӗсем валли ятарлӑ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлемелле, кунта вара сусӑрсен прависене пӑснӑ тӗслӗхсем те тӗл пулкалаҫҫӗ. Калӑпӑр, ытларах ӗҫлени те отпуска та йӗркепе килӗшӳллӗн кайманни. Ку енӗпе прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслевсем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ, саккуна пӑснисене явап тыттараҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле пухӑннисем чылай ҫитменлӗхе пӗрле татса пама май пуласса палӑртрӗҫ. Ку енӗпе кашни ҫын кулленхи пурнӑҫра хевтесӗрсем тӗлӗшпе тимлӗрех пулмалла кӑна.